¿Qué onda, raza? ¿Cómo estamos, señores? Bienvenidos a un nuevo vlog, raza. Estamos aquí en las carreras de los RCs. Como pueden ver los compas, estoy haciendo test and tune. Hasta ver si no hay una calada la mía. A ver, carrillo. A mí me dicen cómo se escucha el despapalle. Le compone un micrófono nuevo. Pero vamos a ver qué rayo con el pollo. ¿Cierto? You ready? Go! Yo, ¿cómo andamos? Pues aquí están echando mecánica, ya que el carro se desbarata y hay que componerlos otra vez. ¿Le dio la falla, compadre? Pues parece, pero ahorita nos damos cuenta. Si es de que no lo choco, es de que ya la encontré, y si choco, es de que todavía no la encuentro. Está buena la lógica. Es para que vayan y digan. ¿Me persigo qué, mono? Véngase. Vámonos. Vámonos. Aló, no, viejo. Uf, qué calor. Compadre Mono, un saludazo al compadre Mono. Síganlo el compa, trae un camarón nuevo de 2500. Aquí andamos. Te cambio el carrito, vale igual. Si quieres caerse de rampa, ¿y qué hace? Por el pinazo. Si lo saben, mi raza, nos juntamos cada domingo aquí en Mission, Texas, a jugar con los Toys. Si quieren caerle, ya saben, chequen el canal de compadre Mono para
miré los videos anteriores, haya salido todo lo que hemos hecho. Ready? Go! No fue contigo, mono. Creo que le tomaste mi carrito. Ya, no te quedas que te agando, güey. Mono, ahorita vas a ver, vamos a poner el pincho padre. Ahí está la güey. No te creas, güey. Y che, compadre, pues, ¿cómo andamos? ¿Cómo andamos? Que nomás pinche sol, ya sabes. Solazo perro. Yo ni calé ni madre, o sea, me desesperé a la verga con el solazo. No he comido, no he almorzado. ¿Cómo voy a andar batallando la chingada? Proteína. No para puro. Ay, grato. De 2 pisos. Déjala ver una llanta. La buena que no se levanta, güey. No bueno. Raza, estilo GV back in stock. ShopRGVTrucks.com. Yes, sir. Mira, lo está con Twig. No mames. Chingue su. Ready, go. Si le subo 96 es más rápido, ¿verdad? No, Menos, ¿verdad? si le pones más abajo, 95, 94 es más rápido. Ella no se levanta como pensé que se iba a levantar. Applying put to the tires, make a hook. Échale enfrente también para que se quede. Así mejor, güey.
Yeah.